Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. Aql-aɣ nuɣal-d akken nwulef ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya, ɣef 9 mkul ass, ɣef 9 ḥaca ma neɛya. Ass-agi, ça va, ur neɛya ara, imi surtout le résultat d lɛali-t, temlilit n JSK akked Nnad, ad nuɣal s waṭas ɣef wayakini. U diɣenni ad neqqim ɣef, ad d-nawi ɣef les résultats nniḍen n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ass-akini. Wa d-nawi kra n ttṣawer sya u sya, akked diɣenni kra, ɣef kra, ad d-nawi kra iɣeblan, kra n leḥwayeǧ nniḍen. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi takit ɣef wayakini, ciṭuḥ, ciṭuḥ, mulu, mulu, kun yiwen amek i s-yeqqar, ad nruḥ kan s tin leɛqel, anda ma tebɣam ad d-ikkim mbeɛd s ttawil n Viber ɣer numru tessnem-t normalement tura, akka t-id-tettwalim ɣer dakini, ɣer zdat akini. Voilà, 07 72 13 88 88, tessnem-t normalement tura, wid iwulfen tadwilt ssnen-t. Surfet-iyi. Donc, ass-akini ihi, la JSK ad tili, ad d-tuɣal tura neɣ ad d-tuɣal azekka, ur ẓriɣ ara exactement, mais ad d-tuɣal di Lezzayer tamaneɣt, di l'UCND, di Ruisseau, di Belcourt, anda turar deg unnar n 20 ɣuct 1955. Donc, ad d-tuɣal s tlata tneqqiḍin temlilit-ines akk d Naṣer Ḥusen Day, neɣ Lmilaḥa Ḥusen Day i s-qqaren zik. Donc, Naṣer Ḥusen Day ay d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen i d-yewwi Ben Cɛira di dqiqa tis 13, ma d wis sin, donc, yewwi-t-id, surfet-iyi, Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ i t-id-yewwin di dqiqa tis 9 neɣ tis 88, ma nezmer ad d-nini akkagi. Tis 88 neɣ 89 i d-yewwi iswi-yakini wis sin, Ben Sayeḥ. Ad nɛiwed kan, ad d-nawi awal amek i tedda temlilit-akini. Tamezwarut kecmen-d yimyuraren-akini, Bambuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Kerrum, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Ben Cɛira, Bunwa, Ḥemrun, Buleḥya akked Ṭubal. Donc, imi d-kecmen wikini, uraren, ça va, ass-akini nwala yiwet terbaɛt n JSK texdem lmeǧhud-is, xedmen yimyuraren, nwala-ten uzzlen i kul tama ɣer tayeḍ bac ad rebḥen timlilit-akini. Dayen i ten-yessawḍen rebḥen-tt, effectivement. Donc, voilà, ticki yella l'effort, bien sûr, yettili le résultat diɣenni. Bien sûr, yella uheggi diɣenni, u yella derrière, akken qqaren, yella, amek i s-qqaren, usleɣmay Denis Lavagne diɣenni, yefka-d la touche-ines personnelle di temsalt-akini, imi terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. Tura, s wayakini, bon, kecmen-d wid i d-ikecmen, umbeɛd yekcem-d Lɛurfi, yekcem-d Ben Sayeḥ, yekcem-d Cixi, yekcem-d Rayeḥ, d wid i d-ikecmen akkit di, amezwaru yekcem-d Lɛurfi deg umkan n Bunwa di dqiqa tis 53, akken d-yekcem Ben Sayeḥ dima di dqiqa 53 deg umkan n Ḥemrun, yekcem-d Cixi deg umkan n Buleḥya di dqiqa tis 81, ma d Rayeḥ yekcem-d di dqiqa tis 88 neɣ tis 88 deg umkan n Ṭubal. Donc, d wikini i d tarbaɛt i d-yuraren ass-akini, wiyiḍ ur d-ikkan ara, akka am Ḥadid, akka am Tizi Buɛli, Fellaḥi, xas yeɛni llan-d akkenni deg umkan, llan-d di le banc des remplaçants, meɛna ur d-ikkan ara di temlilit-akini. Tikkelt nniḍen, ncallah, bien sûr, tikkelt nniḍen ad d-ikkin, ncallah. Donc, d wikini kan i d-yekkan akkit, donc 11, rnu-yas rebɛa, ça fait 15 i d-yekkan ɣef 18 i d-présentin ɣer unnar. Nwala quand même Ben Sayeḥ, tuɣalin-ines terbeḥ fell-as la JSK, iswi, voilà, yeqqel-d. U diɣenni nwala Ben Caɛira yewwi-d un but d lɛali-t, voilà, neḍmeɛ la JSK ad tkemmel akka, ad taẓ ar zdat s les résultats am wikini. Tura, ma tebɣam ad nwalit les résultats nniḍen, igmaḍ nniḍen, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, d ass wis 12, akka i d-tettwalim dakini, Lwidad n Tlemsan texṣer deg unnar-is 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Paradou yerzan ɣur-s. Sṭif terbeḥ deg unnar-is 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Muludya Wehran, c'est des scores lourds, les attaques lḥant mliḥ. Magra texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Relizane. Nnehd, bien sûr, texṣer zdat JSK 2 yiswiyen ɣer ulac. Biskra texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Qsenṭina. Ɛin Mlila terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Belɛebbas. Voilà. Première conséquence, bien sûr, n wayakini, d le classement. Le classement, ad t-id-nwali, ad nwali belli JSK tura attan pratiquement deg umkan wis sin, attan deg umkan, ad nini, maɛlic, ad nini deg umkan wis tlata, ya meɛna une différence de but ur yeqwan ara gar-as akked Lemdeyya. D acu, tuẓ ar zdat Sṭif, d Sṭif i irewlen cwiya ar zdat, lferq gar-as akked la JSK, quand même 6 tneqqiḍin, yeṣɛeb bac yiwen ad tent-id-irécupérer. Neḍmeɛ ar zdat, quand même, ad taẓ la JSK ar zdat, attan deg umkan wis tlata, deffir Lemdeyya, xas akken Lemdeyya tesɛa yiwet temlilit, donc temlilit n leɛḍil ad turar, Belwezdad, yeɛni, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, tesɛa 20 tneqqiḍin, ma terbeḥ-itent, attan deg umkan deffir n Sṭif, ma terbeḥ-itent. Wagi ma terbeḥ-itent. Ṣṣawra diɣen tesɛa un match en retard, attan deg umkan wis xemsa, Ɛin Mlila attan deg umkan wis setta, Lmuludya Lezzayer tṣubb-d ɣer umkan wis sebɛa, tesɛa timlilit n leɛḍil, l'USMA mačči n leɛḍil, azekka ara urarent tikini, surfet-iyi, ɣelṭeɣ, qqareɣ-d leɛḍil, menɣir CRB, mačči azekka ara urarent timliliyin-nsent, xas yeɛni CRB akked Lemdeyya, CRB akk, surfet-iyi, ad jebdeɣ wid wara turar azekka, donc azekka, normalement, Skikda ad turar d Mdeyya, Ṣawra akked Burj Buɛrariǧ, ma d l'USMA MCA reporté, Cclef akked CRB reporté. Voilà la situation amek akkit i d-tban ass-akini. Normalement, lḥala ass-akini, la JSK, normalement, attan tessefraḥ akkagi, imi trebbeḥ, bien sûr, d acu yeḥwaǧ yiwen, akken tt-iqqar winna, d tafat ad tt-nwali, imi ara nwali akkagi terbeḥ, bien sûr, tessefraḥ-aɣ, tessefraḥ-iken akken ma tellam, anda ma tellam. Tura ad nfetḥet le micro ouvert, ad d-tinim d acu i twalam, surtout ma hada-ken Rebbi, ur keččem ara i tlufa tura, d acu ara d-yeḍrun ussan akini, le conseil d'administration, ma d innejmaɛ neɣ xaṭi, ma yella ad ttafqen neɣ xaṭi, ur nerni ara tilufa i tlufa-yakini, ur nerni ara nekkni lgaz i tmes akken qqaren. Ad neǧǧ tilufa, ad nẓer amek ara iɛeddi. Il y a une question de légalité, ma yella kul yiwen ad yaweḍ ɣer lmerɣub-is s lqanun, s izerfan, mačči d nekkni ara ten-iṭebbqen. Donc nekkni d les supporters, nettwali kan ma nwala tarbaɛt, malgré la pression yellan akked autour du club, wi akken i trebbeḥ, d aya i ɣ-yettrassurin, ur ɣ-id-wqeɛ ara mbeɛd amek ara tt-frun yimḍebbren, obligé ad tt-frun de toute façon, ɣef yeɛrar-nsen i tbedd temsalt bac ad tt-frun. Nekkni ma yella kan ad nɛiwen u xlaṣ. Ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, Lewnis Ayt Mengellat, imi iɣenna taɣect terbeḥ neɣ texṣer deg gma-tneɣ ayen, ilaq ad tfehmem, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, ha? Ça veut dire aṭas n leḥwayeǧ i temsalt akini, mačči kan d la JSK. Ça veut dire gma-k yerbeḥ neɣ yexṣer, d gma-k, ur tezmireḍ ara ad teǧǧeḍ. Ilaq dima ad tbeddeḍ ɣer tama-s, ur ilaq ara yiwen ma twalaḍ gma-k yennejraḥ, neɣ ula kečč ad tennejraḥeḍ, xas ur tettemsefhameḍ ara yid-s, ad tennejraḥeḍ. Llan kra, walaɣ-ten ass-akini, walaɣ yiwet n temsalt, ur d-qqareɣ ara d acu-tt, mačči kan ur nnejraḥen ara, donc ttun taɣect-akini gma-tneɣ ayen, am ticki kunṭan, akken qqaren s teqbaylit, trumit ɣur-neɣ. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ur nettezzi ara ɣef leḥwayeǧ-akini, ad d-iniɣ kan, awiwt-aɣ-id ɣef terbaɛt twalam-tt turar ass-akini, twalam-tt turar deg unnar, twalam-tt amek i turar, amek i twalam, est-ce que tessefraḥ, est-ce que ad taẓ ar zdat, est-ce que l'entraîneur ad yuqem, ad yexdem kra? Tetteddu-d temlilit akini i d-itteddun n, amek i s-qqaren, n Lmali, diɣenni, inwet-d amek i tt-twalam. Asawaḍ ɣur-wen, micro ouvert atan yefteḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem. En attendant, ad sɛeddiɣ kra n les photos, nniɣ-awen rziɣ zgelli ɣer Ḥerruza, lɣaba-yakin i d-yezgan sennig temdint n Tizi Wezzu. Ṣubbeɣ-d sinna deg ubrid uḍar, ugzum, abrid uḍar i neqqar nekkni, neqqar abrid uḍar anda ttɛeddayen zik deg yigran, kul yiwen yettaǧǧa-d akka ciṭuḥ, ttɛeddayen s imerkuben, s zzaylat, gezzmen abrid, au lieu ad ruḥen ad zewren abrid ameqqran akkit. Donc, ɛeddaɣ-d sinna, nniɣ-as, wala ad d-awiɣ ttṣawra akini, ma tebɣam ad tent-id-twalam, qqimet-d yid-neɣ, neɣ ad nebdut s Ḥamid i d-yessawalen. Azul, azul, azul. Azul fell-ak, a Dda Muḥend Saɛid, azul fell-ak. Azul a Ḥamid, lɛeslama-k. Ansa d-tessawaleḍ a Ḥamid? Ça va, lḥemdullah. Toujours deg Lpari, aql-aɣ deg Lpari. Toujours di... Teẓriḍ belli fermin-aɣ iberdan, fermin-aɣ iberdan, ur nezmir ad nruḥ ɣer tmurt. D ṣṣeḥ. Alors, aql-aɣ deg Lpari toujours. Obligé, obligé ad tṣebrem. Wallah, ça va, lḥemdullah. Wallah, ça va, lḥemdullah, ça va, lḥemdullah. Ṣṣeḥḥa, ma yekka ṣṣeḥḥa, tgerrez, wali ṣṣeḥ. Wallah, gros. Ça me fait plaisir, akka, ma yesɛa akka, gina, de volonté, akka, yebɣa ad yessiwel, ça me fait plaisir, ad yessiwel. Abba, lɛeslama. Wallah, akken iḍelli, nɛak, ncallah, ad terbeḥ JSK, tewwi-d sin iswiyen, wallah lɛaḍim, tanemmirt tameqqrant i la JSK. Oui. Ilaq cwiṭ n lehna daɣen, lehna lɛali, lehna lɛali. Absolument. Ini-yi kan a Ḥamid, Wayen lɛali. A Ḥamid, ini-yi kan, tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ l'appel vidéo, ad k-id-nwali? Tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ ad nwali aniwa? Deg Viber. Viber, ih. Viber, xdem-d ayen vidéo. Ad ur ẓriɣ ma ad d-ɛeddi neɣ xaṭi. Ad d-ɛeddi, ayen ur tettɛedday. Xedmet vidéo, ad d-ɛeddi. Ah, twalaḍ, ah, twalaḍ, ah, twalaḍ. Twalaḍ-iyi-d? Ah, bien sûr, walaɣ-k-in, amek ur k-in-walaɣ ara, a Racid? Walaɣ-k-in. Voilà, tura k-id-walin même anda nniḍen. Amek i tenniḍ? Nniɣ-ak k-id-walin même anda nniḍen. Aql-ak rrif-iw tura. Aql-ak ar tama-w. Maca ɣili, nekkini wellah di ḥemmleɣ kan ayen lɛali. Ayen lɛali, ayen lɛali, D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Ulac am ayen, ulac am ayen lɛali, ih. Ayen lɛali, JSK txeddem, ulac ayen lɛali, ur sɛiɣ d ayen lɛali igerrzen. Alors, y a pas mieux. Absolument. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Eh ben, tanemmirt-ik ula d keččini. Voilà. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Amek twalaḍ timlilit, Ncallah, nettmini-as. Amek i twalaḍ timlilit? Timlilit ass-agi, zdat usimday. Wallah. Walaɣ, ttwaliɣ, asmi tleɛɛeb JSK, ttwaliɣ sur la télévision, sur Canal Algérie, Ouais, ouais. A4. Ouais, ouais. Tmaziɣt. Zik, ma ulac, ttmuqquleɣ sur Internet. Oui, amek teɛǧeb-ak? Wallah, teqqar, mliḥ, mliḥ. Oui. Wallah, as-iniɣ tanemmirt-nsen aṭas, aṭas i les joueurs. Oui. U nettmenni-asen akud igerrzen aṭas, aṭas. U ad rebḥen toujours, yeɛni, ilaq ad nɛawen lɛibad s wayen lɛali, parce que sinon ça va pas, ça va pas, parce que yeshel bac ad d-terwin l'équipe en général, mais ça se fait pas. Ilaq ayen lɛali kan, ayen lɛali. Yiwen ma yessexṣar ɛawni s wayen lɛali. Absolument. Lɛali, ad rreɣ lɛebd-nni, awrid lɛali. Ma d agla lexṣara, lexṣara n tawari. Yiwen yessexṣar, ɛni ad d-yerr, ayen tama terwi lḥala ur ilaq ara. D ṣṣeḥ. Acu nettmenni? Nettmenni-as i la JSK, nettmenni akk i Leqbayel-nneɣ akk a sidi, ad ferḥen aṭas, aṭas, u ad ttɛawnen s wayen yelhan. Ouais. Ama d leader, ama d wid yellan deg la direction, ama yellan, ini-as tixer taɣit i ad nizad yenqeṣṣa. Ad as-tt-leɛben warrac, ad rebḥen, ad rebḥen am même la Coupe d'Afrique contre Mali, dihin ɣur-sen. Oui. Ntabaɛ, tasna bu afud igerrzen. Agi ttmenniɣ nekk ad d-iniɣ. Absolument, abba d awal lɛali. Tini lḥaṣun akid, vive JSK, vive JSK, ama texṣer, ama terbeḥ. Nekkini akka i lliɣ. Ah, d awal d lɛali. Il y a pas meilleure position. Voilà. D acu kan, nniɣ-ak-id a Ḥamid, takini, i iɣenna Lewnis Ayt Mengellat. Awal i d-yenna, yenna-d, terbeḥ neɣ texṣer deg umatneɣ ayen. Ilaq ad tesfehmeḍ, tesɛa un double sens. D ayen lɛali d-yenna. Ur ẓriɣ ara lɛibad ayɣer ur fehmen ara ameslay-agi. Ayt Mengellat i d-yennan, Leqbayel akk ssnen d acu i lmeɛna-s, et cetera, mais lmeɛna xaṭi. Ad gma-tneɣ. Absolument. Ad t-id-yini Lwennas fell-as yeɛfu Rebbi. Absolument. Ayen istixsi ɣef akken d-ḥkan d idammen-is i tt-yenɣan. Wa yenɣan la JSK, d idammen-is kan. D ṣṣeḥ. Iba tanemmirt-ik a Ḥamid. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ, mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ini-as, je t'en prie, a Dda Muḥend Saɛid, ncallah ad tgerrez aṭas, aṭas. Tanemmirt. Ncallah, afud igerrzen aṭas, mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-ik. Ma tikkelt, ncallah. Ncallah. Di lehna, mucci ɣer imensi, ṣaḥ imensi-inek, ur t-id-, lɛali mussi. Ṣaḥ, tanemmirt-ik, ur kečč ṣaḥ imensi-inek. Tanemmirt. Merci beaucoup, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Aya, beslama. Tanemmirt a Dda Muḥend Saɛid. Au plaisir. Ala xir. Beslama. Donc, sslam di Ḥamid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Sslam di Ḥamid, content, u nekkni content, voilà, tanemmirt-is, imi d-yekka yid-neɣ. Tzemrem, u kunwi ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini. Anwa wa k-id-issawalen? Anwa i d-issawalen? Azul. Azul, azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ Saɛid. Lɛeslama, anwa i d-issawalen? Mehdi Bouira. Mehdi Bouira, a Mehdi, tzemreḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo, ula d kečč akken nwali, ad nissin anwa i d Mehdi. Ur xdimeɣ ara vidéo. Amek ur texdimeḍ ara? Ur tesɛiḍ ara vidéo? Allô? Ur tesɛiḍ ara vidéo, neɣ amek? Atan relié le PC. Ala, xedmeɣ le Viber dans un PC. Ur tesɛiḍ ara la caméra i le PC-inek? Non, elle est pas intégrée dans le PC. Ah, xlaṣ ihi, dayen, maɛlic, maɛlic ihi. Ruḥ a Mehdi, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Ça va très bien. Eh ben, très bien. Lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ass-agi, on a suivi le match en direct. Oui. On était content de beaucoup plus. La prestation, elle était bonne par rapport à les matchs passés. Oui, oui. Comme la mayonnaise commence à prendre. Oui. Doucement, doucement. Oui. Donc, le classement, il est bien. Oui. Même, oui, les autres matchs de retard, mais bon. Mais toujours, on est sur la même voie, c'est la bonne voie. Oui. Qui est beaucoup plus, ماشي le résultat, c'est la façon de jouer. Teɛǧeb-ak, neɣ amek? Teɛǧeb-iyi parce qu'ils ont posé le ballon sur terre, les passes, aynat, mačči kan d les tirs, lwaḥed-nni kan ar zdat u xlaṣ. Oui. Donc, ça commence ad tban lxedma n Lavagne, Denis Lavagne. Oui. Au fur et à mesure, il connaît le groupe, donc la façon de jouer, peut-être, sur le terrain. Oui, oui. Là, il y a un joueur qui m'a vraiment épaté, c'est bien Ben Saïh. C'est un très, très bon joueur. Oui. Et que je peux dans le deuxième mi-temps, ibeddel akk l'équipe. Iḥerrek. La défense. Iḥerrek l'équipe mliḥ, ass-agi. Iḥerrek mliḥ. Il a poussé l'adversaire à faire des erreurs. Des erreurs. Oui, oui. Ouais, uɣalen kkaten armi sseḥbasen s tiytiwin, d ayagi umi zemren. Et en plus, Dda Muḥ Saɛid, syagi, c'est Bouira, il est de Bouira. Ah oui, hein? Anda yelɛeb dinna zik? Ah, il est de Bouira, Ben Saïh. Anda yelɛeb zik? Il est natif. Mačči yelɛeb ara dagi, mais netta yella Bjaya, mais il est natif de Bouira. D'accord, d'accord, d'accord. Ouais, netta yella di Bjaya. Oui. Mais c'est un très bon joueur. Il a donné un grand plus. Eh ben, inchallah, ad yaẓ. Donc, nous, on est optimiste pour l'avenir. On est optimiste pour l'avenir. Donc, il a même le moral avant d'y aller au Mali. Oui, absolument. Axaṭer le Mali, elle va jouer jusqu'à la finale de la CHAN. L'ossature du Mali, l'équipe nationale, elle est composée du stade malien, pour votre information. Yenna-yaɣ-t-id umeddakel-nneɣ Ḥamuta, Racid Ḥamuta, yenna-yaɣ-t-id, yenna-d ur ẓriɣ ma 11 neɣ 12 imyuraren yettikin deg winna, di l'équipe nationale-nsen. Oui. Exactement, ouais. Sɛan aṭas les joueurs, donc, pour vous dire, belli c'est un gros morceau. Absolument. Mais ḥna, nekkni nruḥ ar dinna pour faire un bon résultat. Inchallah, inchallah, ad nuɣal. De toute façon, kan yenna-ak de la façon de jouer, tban, tban. Absolument. Un groupe de jeunes, c'est bien. C'est bien, ma kemmel. Optimiste pour l'avenir, inchallah. Wa nǧu ad ssiwlen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, imi d-tessawleḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥ Saɛid, et ameggaz. Merci bien. Tanemmirt-ik, bqa ɛla xir. Merci beaucoup. Tanemmirt, donc, i Mehdi i d-issawlen di Bouira, tamurt n Ben Sayeḥ, voilà, enfin, tamurt, d tamurt-nneɣ akk, d tamurt-is akk, mais nniɣ-t-id kan akka de cette manière. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, u kunwi, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ nruḥ-d, nuɣal-d spécialement bac ad wen-id-nefk asawaḍ, ad d-tawim ɣef temlilit akkin i d-yellan akkagi, ma teɛǧeb-awen, ma teɛǧeb-awen l'équipe diɣen, surtout la JSK, est-ce que teɛǧeb-awen amek i turar ass-akini? Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ nettraǧu deg-wen. En attendant, bien sûr, nniɣ-awen ad nwali kra n ttṣawar i d-uqmeɣ, i d-wwiɣ ass-akini di Ḥerruza. Akka d-tettwalim dakini, ad rjuɣ ma bdant-d, ad twalim le chemin de traverse i d-wwiɣ ass-akini di Ḥerruza. Voilà, c'est un endroit d lɛali-t ɛla kulli ḥal. Rziɣ ar dihina ass-akini. Voilà, daki ssawḍeɣ-d ar, syaki yebda ubrid n Ḥerruza, iwsawen, d abrid n Baylek, akka tettwalim dakini. Umbeɛd llan des endroits anda tzemreḍ ad testasyuniḍ, ad terjuḍ, ad k-id-iwet waḍu. Voilà. D acu kan, il y a des panneaux i d-ismektayen belli telha lemḥadra n wemkan akini, ad yeqqim d azedgan, anda diɣenni widak i yettessen ccrab ur ilaq ara, akka tettwalim dakini, boisson alcoolisée ur ilaq ara. Voilà, zeddig lḥala, daki tettwalim yeṭṭef-d yiwet n selfie-inu, souvenir, umbeɛd ṣubbeɣ-d abrid-agi, voilà, waki le chemin de traverse i d-ṣubbeɣ ɣer temdint, en même temps ṭṭfeɣ-d ttṣawra akini akked aṭas n lbatimat i d-yettalin deg iwsawen, sennig, Maǧid i d-yessawalen. Azul a Maǧid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek tettiliḍ? Ça va cwiya? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, amek i tettiliḍ? Allô? Oui, oui, yak i n-selleɣ, tselleḍ-iyi-d? Aql-aɣ a Dda Muḥend Saɛid. Ça va. Eh ben, lɛeslama-k, acḥal ay... Aql-aɣ ça va, am lweqt atan. La, acḥal ayagi yerna nexdem akka. Ass-agi ṭṭfeɣ-d système D kan. Ass-agi akken i k-yenna wala yuɣal d tamurt. Nniɣ-ak ass-agi ṭṭfeɣ-d système D kan, xedmeɣ-d un système, xedmeɣ-d un système daki kan, kan akka, donc, maɛlic, ur nwiɣ ara ad d-ssiwleɣ directement s la vidéo, tigi ceɛleɣ ɣer tama-yakini, ad d-teffeɣ l'image meilleure. Mais maɛlic, même akkagi, tetteffeɣ-d l'image bien, parce que kečči mi ara d-tessiwleḍ. Ma bɣiɣ ad d-ɛawdeɣ. Ah, oui. Maɛlic, maɛlic, ad nkemmel akkagi. Ttagadeɣ ad yeccarji lmikru dakini, umbeɛd ad ɣ-truḥ la connexion. Kemmel, ad nkemmel akka, tetteffeɣ-d kečči, tesɛiḍ l'éclairage, il est bien. Donc, maɛlic, il peut passer akkagi. Voilà. D'accord, a Dda Muḥend. Amek twalaḍ timlilit ass-akini, d acu ara d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-akini? Acu i d-yenna Dda Muḥend Saɛid, wala timlilit n wass-agi, vraiment, i d-yenna aṭas n ṣṣaḥa, nwala yani ddabex, franchement, c'est une équipe yani, tbeggen-d belli teǧhed et tout ça, donc c'est une équipe yelɛaben les premiers rôles, bien sûr. Oui. Et donc, lxedma-nni i ixeddem Denis Lavallée, donc, tettban-d, tettak-d akka le fruit, c'est tout ça. Oui. Mais bon, même si qenɛen-aɣ et tout ça, laɛben, circulin ddabex, xedmen cwiya des petits cafouillages. Oui. Et tout ça, donc c'est bien, mais mazal toujours lxedma. Oui. Mazal lxedma daɣen, ad xedmen akter n wakagi. Mais quand même, udem-agi d-tefka ass-agi, yessefraḥ. Ẓriɣ acu i yenna Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Parce que tura, tesɛa deux rencontres à Tizi Ouzou à domicile. Oui. Zeɛma terbeḥ les deux rencontres-agi, ncallah ad terbeḥ, ad k-d-iniɣ, izmer ad nili premier. Oui, oui. Cwiya, cwiya. Tezwar quand même Sṭif ar zdat, ha? Tesɛa une avance n 6 tneqqiḍin, yuɛer bac ad tesqeḍɛeḍ, neɣ xaṭi? Ad yaɛer cwiya. Ah, xaṭi, Muḥend, yuɛer, parce que ẓer xaṭi, mačči d ddabex, d'ailleurs, twalaḍ umi la d-texṣer deg stade-is, et donc, Sṭif, nekk ay d-yenna, mi walaɣ ass-agi l'équipe-agi, deg wass-a, la umi la d-yenna, ur ten-ugadeɣ ara, franchement, ur ten-ugadeɣ ara. A Dda Muḥend Saɛid, ad walaɣ parti-nni akken ma llan, ben, tura, JSK, i yesɛan aṭas n umezwaru. Tura, démarrer, wigi d imezwura, ara yesɛun 10 n retard, nniɣ-ak, ẓer, xaṭi, les deux rencontres-agi, mi ara di Tizi Ouzou, dinna lancer JSK, yerna dinna d'ailleurs. Le match-nni yilin, JSK Sṭif, l'écart, ẓer, d nekkni d dinna di Sṭif. Wallah. Ncallah, ɛla kulli ḥal, on le souhaite. Ah, oui, a Dda Muḥend Saɛid. Akka, ẓer, akka i walaɣ, akka i walaɣ nekkini lecɣal, tura, yani, tamuɣli-inu nekkini, akken ttwaliɣ, Ncallah. Franchement, c'est rien à dire. Pourquoi pas, hein? Rien à dire, donc l'équipe démarrer. Akka, mazal ad ruḥen Stade Malien, donc, Ncallah ad texdem un bon résultat. Ensuite, après, ad négocier les deux contrats di Tizi Ouzou. Neɣ akka Sṭif, après, d nekkni i tt-ikwansin. Oui. Donc, déjà, aql-aɣ troisième, xilla ur numin ara s l'équipe-agi. Xilla ur numin ara, à la fin de compte, voilà, anti les fruits i d-ittruḥun. Mazal daɣen ad d-awin aberkan ad ilaf daɣen, quand même, c'est l'équipe ad teffeɣ daɣen mieux. Voilà, nekkini sɛiɣ tiqa a Dda Muḥend Saɛid. Franchement, sɛiɣ tiqa si zik, sɛiɣ tiqa. Ẓriɣ ad d-uɣalen, voilà, donc, d ayen yessefraḥen, d ayen igerrzen. Lɣaci, uqbel les supporters ad dduklen, voilà, tagi nesɛa, Absolument. Dda Muḥend Saɛid akken tturar ccɣel nekkini. D awal lɛali, d lɛali, u keččini, c'est la meilleure des positions, hein, tura nekkni nugad ad ɣ-yekcem ciṭuḥ weɣbel, d acu ara yeḍrun ussan-akini, ussan-akini akken teẓriḍ, il y a waqila une assemblée générale des actionnaires, est-ce que ad beddlen conseil d'administration? D waki, tura, bien sûr, ad yuɣal d aɣbel, acuɣef? Parce que il peut avoir des incidences ɣef l'équipe. Inchallah. Mais mi ara nwali tarbaɛt tetturar akkagi, malgré la pression de winna takit, ça veut dire, akken yebɣu yili lḥal ar zdat, akken yebɣu yili d acu ara d-yilin sya le 11, et le 11 d asawen, puisque l'équipe tetturar akkagi, ncallah kan ad tkemmel, quel que soit win ara tt-yeṭṭfen mbeɛd, l'équipe elle est sur de bonnes bases, c'est l'essentiel, neɣ xaṭi? Exactement. Voilà, c'est l'essentiel a Dda Muḥend Saɛid, c'est vrai, c'est l'essentiel. D ayagi, tura, i d-ssufɣeḍ awal, yani, akka d-yini umdan. Ncallah, s wawal ara yilin, Ncallah. Normalement démarrer, et donc, i d-yenna, d acu ad tt-id-iqerɛen, i déclencher le turbo a Dda Muḥend Saɛid. D ayen yessefraḥen, voilà. Oui. Je suis très content, franchement, c'est Ncallah. Nerbeḥ-d 1-0, axaṭer ẓid, cfiɣ-d même cfiɣ zik JSK, les années 2012, 2013. À chaque fois, ma deg nat Ḥusin Day, toujours, il y a un match nul. Voilà. Eh oui, oui. Tagi, tagi, 1-0, yerna, d ṣṣeḥ, yerna 1-0. Franchement, soit le match, les 3 dernières minutes, amek i xedmen kafouage dinna, Oui. Dinna, la défense-nni, nna dinna, franchement, ṣṣeḥa, bravo, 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 voilà. Absolument. Ncallah, ad kemmlen akkagi. Ncallah, ad kemmlen akkagi. A Dda Muḥend Saɛid, voilà, tagi tamuɣli-inu nekkini. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Majid, mi d-tessawleḍ. Plaisir, anǧ amkan n win nniḍen, uqbel kuka kan, yella yiwen yekcem-d l'émission-agi, nniɣ-as, il est bienvenu, Ḥsen Ɛeddar, xali. Donc, Ḥsen, bienvenue à l'émission-nneɣ. Très bien. Nsellim fell-as, ihi. Voilà, aya, beslama, Majid. Nadi d ajdid dagi, nadi d ajdid. Bala, ɛeslama-s. Ɛeslama, a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Tanemmirt. Merci Majid, un fidèle de l'émission i d-yekkan yid-neɣ, voilà. Necba-d Rebbi d Fuad, Fuad isyan ad d-issiwel, soit d-issiwel, soit ad t-id-ṭṭfeɣ nekkini, ma yebɣa ad d-issiwel, icba-d Rebbi wala ad dihina, xaṭi, non, non, xaṭi. Ur d-isawel ara. Dinna kan ttsellim ɣef Fuad, Fuad di Lyon, d yiwen uḥbib l'émission. Ussan-akini yella yesɛa cwiya akkagi i t-yeṭṭfen, yexdem-aɣ-d un message, as-iniɣ tanemmirt-ik. Nettmenni-ak lxir d lehna ula d nekkni, a Fuad, d aḥbib-nneɣ, d aḥbib n l'émission, d gma-tneɣ, voilà, tanemmirt-ik, le message-nni i d-tceyyɛeḍ la dernière fois. Voilà, nettkemmil, ma tebɣam ad d-uɣaleɣ ɣer les images-nni n zgelli, ad tent-twalim, n Ḥerruza, Ḥerruza d yiwen umkan anda tettunṭrini zik la JSK, tettunṭrini deg-s, voilà. Ma tebɣam ad d-twalim, ma tebɣam ad t-id-nesɛeddi en musique, en attendant ad d-issiwel wabɛaḍ. Tizlit-agi qqaren-as Feṭṭa Ḥemduc, Iteṭṭ Ḥemduc, ar Beɣdad ṭṭfin afus. Yidir Bellali, imi tsellem, yufi ttsellimeɣ sslam ameqqran. Ttxil-k, ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt hat yenɣa, neɣ irwel-d si leḥbus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, ɛeddan fell-aɣ mačči drus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, ɛeddan fell-aɣ mačči drus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ar d ak-mleɣ. D acu ay d ssebba umeḥrus, yessawel-iyi-d ɣur-s ffɣeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexber di taddart yeffeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexber di taddart yeffeɣ. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad azanzani. D acu ay d ssebba umeḥrus, hwiɣ-as nekk yehwa-yi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, ur ttagad ɣef umeḥrus. Ɣummeɣ yakk lǧerra-ines, zegreɣ-t i ẓẓerb ukermus. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad efk-iyi abernus. Ad ruḥeɣ ad ɛejleɣ tikli, ur d-ttaɛqalen ara lbus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad yekkes lxiq umeḥrus. D yiwet tezlit ḥlawen i ccna, i yura diɣenni yiwen uḥbib, yiwen unaẓur ameqqran, Yidir Bellali, fi ttsellimeɣ sslam d ameqqran, ara wen-id-hduɣ akkagi ass-akini. Mazal ad nuɣal ad d-nawi awal ḥedd n wussan d Yidir Bellali, yiwen unaẓur i ḥemmleɣ, yecna tuɣac, yesɛa des albums, Aḥlil wid ur sen-yeslan ara, tuɣac-ines ḥlawit, mačči d kra. C'est vraiment exceptionnel d acu iɣenna. Ḥemmleɣ daymen ad smeḥseɣ tizlatin-ines, sɛant lmeɛna, mačči d leɣna, mačči d ccna kan akka, uɛeggeḍ kan neɣ uṭebbel, yesɛa lmeɛna ayen yura. Donc, voilà, u diɣen d amedyaz, yettawi tamedyazt, u diɣen yura idlisen s tmaziɣt. Voilà. Ad nuɣal ar micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Atan fetḥeɣ i tikkelt nniḍen micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, ad d-teqqim tasaɛet ass-akini. Newwi-d déjà les directs zgelli, llan wid i d-yewwin awal s vidéo, llan wid i d-yewwin awal s tilifun, ulac fell-as, d acu kan, neqqimet dans le cadre akini i fi d-nettawi, d akini, d ass-akini ɣer temlilit akini terbeḥ la JSK. La JSK tura ad terzu diɣenni anwi d-yessawalen. Azul, azul, azul. Ah, iruḥ, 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 anwi d-yessawlen, ixdem-d l'appel vidéo, mbeɛd iruḥ. Donc, nniɣ-awen, la JSK ad terzu le 12 akini normalement par vol spécial ɣer le Mali, anda ara turar timlilit-ines n teqbuct n la CAF, le 12 i d-yenna usleɣmay n la JSK, Mass Denis Lavagne, i t-id-yenna di temlilit-ines n tɣamsa n wass akini, n wass n lexmis akini i iɛeddan. Donc, yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-as, ça nous arrange akkagi, ma yella ad reyḥen akka, à partir n wass akini ad reyḥen, ma d ass n 14, donc ad ruḥen, plus le voyage, ɛla kulli ḥal, wa ad préparin dihina, yenna-yak d ayen iwulmen s waṭas, niqal llan kra qqaren ad yili la direction teṭleb bac ad qerrben timlilit gar la JSK akked Constantine, le CSC, meɛna netta yenna-yak nekkini yessuɛed-iyi ma yella ur nurar ara, ma neqqel-d dihina, di le Mali. Neḍmeɛ la JSK ad tfaṛes tagnit bac ad d-tawi agmuḍ lɛali, ad d-terbeḥ s'il le faut dihina, imi akka d-teslam tura i Ḥamid, neɣ i wi d-yewwin awal, yenna-d belli l'équipe akini, Stade Malien, lketṛa imyurar-ines atna d akkit en équipe nationale, wa ad leɛben la finale la CHAN, waxi i s-qqaren. Donc, ad ili, ad ɛyun imi ara d-taweḍ temlilit n la JSK akk d yid-sen Stade Malien. U donc ad tfaṛes tagnit la JSK, ad truḥ en super forme, ad taweḍ ar dihina ɣer Mali, ad texdem ccɣel-is akken ilaq, u ad d-tuɣal avec un bon résultat. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi. Aṭas deg-wen i d-ittawin dakini di le Top Chat awal. Ur ẓriɣ ara, ur t-id-ɣriɣ ara akkit, j'ai pas eu le temps bac ad t-id-ɣriɣ, bac ad t-id-ɣreɣ. Twalaḍ, Qasi Qasi yekteb-aɣ-id, yenna-d une équipe où il y a que des B. Ben Bouṭ, Ben Sayeḥ, Ben Crif, enfin, tous des porte-bonheur, voilà, B porte-bonheur, voilà, inchallah, pourquoi pas. Anwa nniḍen d acu i d-tewwim akkit dakini? Tamurt-nneɣ yenna, j'espère que monsieur Lavagne va remercier quelques joueurs au mercato. La JSK ne doit plus faire du social. Ur neẓri ara anwa wagi twalaḍ akkagi. Normalement, tturaren akkit akken iwata. ad yili yiwen yeɛya neɣ ça arrive, c'est pas tous les jours ara yettili yiwen en forme. Anwa nniḍen i d-yewwin awal? Akli Salihi yenna-d azul Dda Muḥend Saɛid et à tous les supporters et amoureux de la JSK et vive la direction. Bah, tanemmirt-ik. Anwa nniḍen, anwa nniḍen wid i d-yewwin dakini? Lmajid Saɛidi, ur t-neɣriɣ ara, hein, donc je découvre ma la tennam-d ḥaǧa n diri, ur ilaq ara ad t-id-iniɣ. Yenna-yak Monsieur Denis Lavagne redonne des couleurs plus tôt que prévu au club, pourvu que cela dure. Mazal-aɣ axeddim, très encourageant pour la suite. Restons derrière la JSK, ce n'est pas encore gagné d'avance. Tamurt-nneɣ, yenna-d Ben Abdi aussi commence à s'améliorer de match en match. Voilà. Attar Nadir yenna-d le maillot-nni yerna-yas ccbaḥa i la victoire. Lhadi Iblaïdan yenna-d un très grand remerciement à l'ensemble des joueurs, staff technique et administratif, bravo. Akli Salḥi, ur ẓriɣ ara par rapport les images akin d-wwiɣ dakini balak, c'est les chemins qui montent de Dda Mɛemmri. Voilà. Tamurt-nneɣ toujours yenna-yak le maillot est super, ils doivent nous proposer les nouveaux maillots dans les magasins. D ayen i normalement i tettheggi la JSK ad texdem dakini rrif la Maison de la Culture, sɛan dinna un cercle, bdan xedmen-t, ttqɛiden-t, on espère normalement, nnan-ak ad yebdu kan championnat, ad ten-uqmen, malheureusement, ça n'a pas été suivi d'effet. Winnat Kamal Twahir yenna-d: je dédie la victoire pour Lyas et Muḥend-nneɣ. Neẓra wagi, wagi-nni, bah, tanemmirt-nsen. Voilà, Elias Hassan, celui qui aura un bon souffle terminera en force sur le podium. Lhadi Iblaïden yenna-d la différence entre l'Entente de Sétif et la JSK, c'est 6 points. Eh bien, c'est simple, on va les battre en aller et retour et on sera quitte. Oui, pourquoi pas, de ça. Ça peut, si ça peut aller, pourquoi pas. N'est rien contre nekkini, hein. Au contraire. Yenna-k Sifax Axel, c'est une bonne équipe, mais elle a joué devant de petites équipes. Le seul grand match à jouer, c'est le CRB. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est effectivement le programme yessuɛed-iten. Au dernier, ils n'ont pas raté les occasions. Leɛben-d Lmuludya teṣɛeb cwiya, xesren, yernu deg unnar-nsen. Voilà. D acu nniḍen, voilà. Voilà, normalement, d aya kan i nezmer ad t-id-nini, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad tawaḍ ɣur-wen. Ur ẓriɣ ara acu ɣef le Viber ur ileḥḥu ara, neɣ d acu yellan, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad tawaḍ ɣur-wen. Voilà. Ad fetḥeɣ ccɣel dakini, ad fetḥeɣ le Viber dakini. S téléphone, llan wid i d-yessawalen s téléphone, mais ça me pose problème tiswiɛin. Ça me pose problème tiswiɛin. Azul. Azul. Azul, bonsoir. Bonsoir, lɛeslama-k. Anwa-k-nni? Mumuḥ. Ça va bien? Ça va, lḥemdullah. Mumuḥ waqila. Mexluf, si Fransa. Mexluf, a Mexluf. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo, neɣ xaṭi? Mexluf, Mexluf si Fransa. Lɛeslama-k a Mexluf. Nniɣ-ak ma tebɣiḍ ad k-xedmeɣ l'appel vidéo. Mada bina, mais ur Ata, amek i tettiliḍ, ça va? Ulac tafat, ur tceɛleḍ ara tafat dinna. Ata. Ah, ulac, ulac akk l'éclairage. Ah, waǧi-t kan téléphone. Ilaq ad truḥeḍ anda tella tafat. Ilaq anda truḥeḍ. Voilà. Dinna tella tafat. Voilà. Akken i tella tafat. Akken ilaq akken nwali. Ça va? Ah, ça va très bien, c'est très bien. Rǧu-d kan tura daki-d. Ça va bien. Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Aywa, raǧi-d kan, ad k-id-qeɛdeɣ dakini, umbeɛd ad d-hedreɣ. Ad tessawleḍ zgelli. Ya xi. Cfiɣ, cfiɣ. Ouais. Voilà. Eh ben, lɛeslama-k. Dda Muḥ. Oui. Oui, oui. Dda Muḥ, le prochain match de la JS quand? Normalement le 14 contre le Mali, le Stade malien. La Coupe de la CAF. Wagi le prochain match. Yella le match contre, D'accord, akked On verra le match contre, avec qui? Non, il y a un autre match, normalement, amek i s-qqaren, contre le CSC, normalement la 13e journée, ad d-tili le 12 neɣ le 13. La 13e journée contre Qsenṭina. D acu, D'accord. D acu normalement ad t-reportin le match-agi. Ad t-reportin. Obligé ad t-reportin, la JSK ur tezmir ara ad turar. Nettat ad truḥ le 12. Amek ara turar le 12? C'est pas possible. Mais pourquoi? Voilà. Mais pourquoi t-reportin i teqqareḍ? Et parce que ad ruḥen ar Lmali, ad ruḥen ad leɛben i Lmali. Amek ara leɛben mulac? Ah, d'accord, la Coupe d'Afrique, ouais, ouais. La Coupe de la CAF, yes. Ad ruḥen ad leɛben la Coupe d'Afrique, fini. Mi ma ruḥen ad leɛben la Coupe d'Afrique? Ad ruḥen le 12 normalement. Quelle date? Le 12. Le 12 ad leɛben le 14. Ah, d'accord. Après, tu as même qu'à dire match avec les champions, là, ça fait dans le reporting, ouais. Normalement, obligé ad reportin, la JSK waqila ḍelben, d'après quelques sources, c'est pas officiel, hein, nnan-ak waqila ḍelben ad t-id-qerrben pour le 9. Ad uraren le 9 contre Constantine, umbeɛd ad ruḥen le 12. Ah, d'accord. Voilà. Est-ce que, Mais ur tt-id-qerrben ara, ça peut être, voilà, ad truḥ à Coupe d'Afrique. Ah, obligé. C'est ça. Obligé, obligé, c'est pas possible. Voilà. Donc, là, les matchs akini contre, parce que, ur zmiren ara amek ad d-yaɛben chaque 3 jours, neɣ 4 jours, ad yaɛben le match. Et surtout, c'est un match international, ilaq ad ḥadren quand même tarbaɛt la JSK. Akken ḥudren Lmuludya, akken ḥudren Lmuludya, d CRB ara ḥadren ula d JSK, obligé. Neɣ xaṭi? Ah ouais, c'est obligé parce que mačči chaque 4 jours, neɣ d acu, ttyab le match. Ah oui. Obligé, c'est pour les joueurs, après les entraînements, en même temps, dans la Coupe d'Afrique, c'est très important, hein. Absolument. Coupe d'Afrique, c'est Absolument. Mieux que le championnat, hein. Ah, bien sûr. Il représente l'Algérie, hein. Classement, la JSK. Attan en troisième position, mais attan en troisième position, mais tzemreḍ ad d-tiniḍ attan en position, en deuxième position, nutni d Lemdeyya. Ex aequo. Ah ouais. Voilà. Ça fait la dernière fois, ouais, c'est neuvième position, là. Eh ben, tuli-d, attan en deuxième position, d acu, llant trebbuyaɛ ur lɛibent ara, sɛant les matchs en retard, akka am CRB, tesɛa deux matchs en retard, non, un match en retard plus un match ad turar azekka, win ara reportin azekka, donc, voilà. Mais tura akkagi le classement, dans le classement. Voilà. Lḥemdulillah, Ṛebbi mi d-yewwi kan la deuxième position, ẓriɣ. Eh ben, tuli-d, ben, espérons ad tkemmel akkagi u xlaṣ. Voilà, d ayen nettmenni. Voilà. Neḥmed Ṛebbi, ncekkeṛ-it imi d-yewwi deuxième position. Voilà. En même temps, daɣen, ḥeqq Ṛebbi, ttif xir ma zad neɣ aya. Iban irkelli. Yettcunti gauche droite, ula ttif xir ad sen-ǧǧen ad ilin tranquille, ad concentrin ar yiman-nsen, ad concentrin ar les matchs-nsen, i bac ad awḍen yebɣi n buy-nsen, ad naweḍ yakk yebɣi n buy-nneɣ, yakk s Iqbayliyen. Ncallah, ncallah. Voilà. Ncallah. Ṣaḥ, ya Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Mexluf. Merci beaucoup, mi d-tsawleḍ. Oui, parce que Ṣaḥ. Oui. Zad acu ara k-iniɣ a Dda Muḥend. Oui, a Mexluf. Wallah, Crif Mellal ar yusa-d mkadin, d argaz lɛali, yusa-d ad ixdem lḥaǧa yelhan. Ilaq ad t-ǧǧen. Wallah, ad t-ǧǧen tranquille. D ayagi nettmenni. Absolument. D ayagi nebɣa. Eh ben, ncallah, ad t-ǧǧen tranquille. Ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik. Ad ǧǧen Crif Mellal tranquille, ad ǧǧen les joueurs tranquilles. Parce que dani, les joueurs ma syin, wagi ad d-iqqar akka, wagi ad d-iqqar akkagi. Après, nekk ad d-sconcentrin ara, vraiment. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ a Mexluf. Ur tesɛan ara le moral ad leɛben, ur tesɛan ara le moral, sɛan le courage ad leɛben et tout ça. Ilaq akka ad ǧǧen, voilà. Après, mi d-tewweḍ la fin de saison, ad muqlen, ad xedmen le bilan, ad walin amek. Est-ce que ad iruḥ Crif Mellal-agi, neɣ ad iqqim? Tfehmeḍ? Absolument. Mačči tura. D ṣṣeḥ. Voilà, nekkni s Leqbayel, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Oui. Isefkan. Ṣaḥ a Dda Muḥend neɣ ala? Ih, akka, nḥemmeq. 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 Voilà. Amek di, muqel. A Dda Muḥend, oui, muqel. Amek les Européens, akken aya. Atnan amek ad d-tiniḍ l'Européen kulli dagi, chaque ma d-awin l'entraîneur, neɣ ad d-awin amek ad d-tiniḍ un président, ad ǧǧen ad ixdem. Oui. Mačči les supporters, ad s-issufɣen leɛqel, neɣ amek ad d-tiniḍ la direction, neɣ d ayen. Ad s-ǧǧen ad ixdem, mi d la fin de saison, après amek ad d-tiniḍ ad mḥasaben dinna. Ma yella ixdem amek ad d-tiniḍ le mal, eh ben amek ad d-tiniḍ ad iruḥ, ma yella ixdem lḥaǧa yelhan ad iqqim. D ṣṣeḥ. Amek i teddu akk le football. Tanemmirt-ik a Mexluf, llan wid ara d-isiwlen. A Mexluf, llan wid ara d-isiwlen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. D'accord, a Dda Muḥend. Ih, ad k-ǧǧeɣ a Dda Muḥend. Muqel, ad k-ǧǧeɣ. Bonne soirée. Akken aya. Tanemmirt-ik. Bonne soirée. Voilà, passer un message i Iqbayliyen. Oui. Muqel, passer un message i Iqbayliyen-a. Ur s-divizin ara, amek ad d-tiniḍ, les supporters en deux. Oui. En même temps, ad ilin derrière l'équipe la JSK, parce que ad tban l'identité, ad tban amek ad d-tiniḍ l'identité kabyle. Atan d acu i ak-d-yenna a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Et merci. Merci. Bonne soirée. Aya, bqa ɛla xir. Ad dum, ncallah. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt i Mexluf i d-yekkan yid-neɣ, i d-issawlen, c'est la deuxième fois. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Tanemmirt, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi bɣan ad d-yekki nniḍen. Azul. Azul, azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Azul. Anwi d-issawalen? Lḥusin si Paris. Anwa? Lḥusin si Paris. Lḥusin si Paris. Lḥusin si Paris. A Lḥusin, xdem-aɣ-d l'appel vidéo i lbaraka. Akken nwali lbaraka. Akken nwali lbaraka. Ah, mais yewqem, j'arrive pas à la connexion. Diri-tt la connexion-inek. Tikkelt nniḍen, tikkelt nniḍen. D'accord, maɛlic, maɛlic, ruḥ. Ah, diri-tt, tikkelt, la prochaine fois. Maɛlic, maɛlic, ulac fell-as, ulac fell-as. D'accord. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Lḥusin? Oh, ok. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Lḥusin? Ara ass-agi nefṛeḥ. Eh ben, très bien, ad isdum Ṛebbi lferḥ. Eh, nniɣ-ak ass-agi nefṛeḥ mi terbeḥ JSK. Oui, oui. Ncallah ad-idum. Eh ben, voilà, donc ça, c'est une bonne occasion pour dire à nos chers supporters, oui, un peu de patience. Oui. Laissons cette équipe de travailler dans la sérénité et dans le calme. Oui. Ḥala lxir ay yellan ar zdat. Ncallah. Ncallah. Ass-agi walaɣ le match en direct. Oui. Walaɣ le résumé du match, walaɣ ayen d-hedreɣ, walaɣ un résumé. Franchement, j'ai vu des belles phases de jeu. Oui. C'est agréable qu'il y avait. Oui. Et j'ai vu des éléments, il commence à prendre de la compte au milieu de terrain. Oui, oui. Ça, c'est fabuleux. Oui. Donc, voilà, on commence à construire une équipe. On a une assise défensive. Il y a les deux axes, Ayt Abdeslam, franchement, c'est agréable de jouer. Oui. Franchement, cette équipe, si on la laisse travailler, oui, dans la tranquillité et dans la sérénité, il n'y a pas de raison. Elle va jouer le podium cette année. Inchallah, inchallah. Il n'y a pas de raison qu'on ne joue pas le podium. Inchallah. C'est un groupe de jeunes, il y a du travail, il y a un staff technique compétent, il y a du sérieux, il y a des dirigeants qui veillent sur l'équipe. Oui. Donc, qu'on laisse ce groupe-là travailler. Oui. Franchement, il n'y aura que du bonheur à jouer. Oui. Walaɣ yiwen yekteb-aɣ-d dinna le Top Chat, yenna-d du moment que l'équipe est sur une bonne dynamique, il vaut mieux jouer le CSC le 9 à Tizi Ouzou pour garder le rythme. Yenna-yak akka axir, uqbel ad rzun, ad voyagin, ad ruḥen ar le Stade Malien. D acu i tettwaliḍ kečč i temsalt-a? Axir ad leɛben le match akini, bac ad qqimen sur la dynamique-nni, rebbḥen, neɣ ar d-uɣalen di Lmali? Maintenant, si on la reçoit à Tizi Ouzou, il vaut mieux qu'il la. Eh ben, d'accord. Parce que, aql-aɣ, ah bah, il vaut mieux qu'il la, parce que déjà, là-bas, Alger, Tizi Ouzou, ben, il n'y a pas vite fait d'Oranais. Oui. Et donc, ils vont préparer pour le match contre CSC à Tizi Ouzou. Donc, ils vont gagner. Oui. Alors, on a en Afrique, avec un moral bien gonflé et une aisance. Axaṭer tura, par la suite, il y a beaucoup de matchs. Oui. Après, c'est d'ailleurs, justement, nos chers supporters, ils devront comprendre. Parce que le championnat, mazal dans le championnat. Absolument. On a un tel équipe ay ibedden, si l'endurance. Sinon, ils sont l'endurance. Sinon, support. Parce que c'est trop facile. Sinon, ils supportent la charge du travail. Parce que c'est trop facile de dire, mais à la fin, ma teɛya, à la fin, ah, voilà. Donc, l'équipe qui peut résister, c'est moi qui peut jouer les premiers rôles. Mais moi, que je vois la JSK, le groupe JSK, parce que c'est des jeunes, soit c'est des bosseurs qui travaillent, sont sérieux. Donc, c'est une équipe qui va résister. Absolument. En plus, quand on voit l'échange, tu vois, akken ma seg Ḥemrun la mal joué, ikcem-d win nniḍen, est-ce que c'est win nniḍen i yemarkan le but? T'as vu, ikcem-d deux joueurs, ils ont changé le cours du match. Ouais. Alors, fini, Sayaḥ. Mi d-kecmen, c'était agréable. Ḥemrun yurar la première partie. Yurar armi d la... Oui, mais Oui, oui. Mais apparemment, son rendement n'était pas efficace. Par contre, match n Tizi Ouzou, il était décisif. Oui, oui. C'est ça l'avantage de l'équipe. Donc, mais il a joué, c'est que le match ixuṣṣ, le match n iman-is. Absolument. Donc, c'est un groupe qui va aller loin. Il est complémentaire, ce groupe-agi. Absolument. Inchallah. Voilà. Inchallah. Acu bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, a Dda Muḥend Saɛid, ɣef l'Africain-nni. Yekcem-d neɣ mazal? Mazal, apparemment mazal. Même la JSK ur t-id-annonce ara officiellement, amer d-yekcem tiya t-id-inin, ḥaca ma lweqt-agi xedmeɣ le direct-agi ma wwin-t-id neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara, ur t-id-annoncin ara. Jusqu'à présent, rien d'officiel ur d-yeffiɣ ara i la JSK belli yewweḍ-d. Apparemment, ttrajun ttesriḥ, bac ad s-fken ttesriḥ, ad teẓriḍ bac ad d-yekcem yiwen, ilaq, il faut des autorisations qui sont délivrées par les consulats sur toute une procédure. Donc, dès que ce sera possible, inchallah, ad d-yekcem. Voilà. Yerbeḥ. Pour le recrutement, il y a un deuxième joueur, neɣ ala? Il y aura un deuxième joueur, neɣ ala? Ad yili mercato le mois de mars, mois de mars akini. Ah, mois de Voilà. Ben voilà, donc j'espère que... Non, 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 faisons confiance à cette jeune équipe, il n'y a pas de raison. Il n'y a pas de raison. Voilà. Inchallah, tanemmirt-ik. Tanemmirt imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Aya, beslama. Bqa ɛla xir. Beslama. Bqa ɛla xir. Tanemmirt, tanemmirt-nwen, nexdem tasaɛet, donc normalement ad neḥbes kan dakini, le Viber akked, pratiquement on arrête kan dakini l'émission. Awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Mazal ad nuɣal ddurt akini akkit, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, ad d-nawi isallen, u ad neqqim kra n tegnatin anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim awal ɣef iɣeblan, ɣef wayen yessefraḥen d wayen yesseqraḥen, d acu s tin n leɛqel ara ten-id-nsawi. Terbeḥ neɣ texṣer d gma-tneɣ ayen, yerbeḥ neɣ yexṣer d gma-tneɣ ayen. Akka ara t-id-neqqar, akka ara t-neqqar f way gar-aneɣ, ha? Ma yexṣer Dda Muḥend, Dda Muḥend Saɛid, d gma-twen, ur ilaq ara ad tferṭem deg-s. C'est comme ça. Ilaq d wagi d lmeɛna-s, lmeɛna-s terbeḥ neɣ texṣer, neɣ yerbeḥ neɣ yexṣer, d gma-tneɣ ayen. Voilà. D wagi d lmeɛna i yebɣa ad d-yini Lunis Ayt Mengellat, mačči JSK kan, aṭas n leḥwayeǧ icudden nniḍen, gma-k ur ilaq ara ad tsemḥeḍ deg-s, xas temxalafeḍ yid-s, ur ilaq ara ad tsemḥeḍ deg-s. Ayen ara yaɣen gma-k, ad k-yaɣ ula d keččini. D wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ttɣimawt-d d Kabylie News Télévision, ttilin akka di direct ɣef temsal nniḍen yemxalafen ara d-ntawi, balak llant leḥwayeǧ. Iḍelli walaɣ un certain Qasi critiquer-iyi-d imi d-yettaḍsa fell-i di les réactions sur les vidéos. Imi d-wwiɣ iḍelli lubyan, lluban, lluban, teqqarem lluban, lluban tewweḍ armi d 430 dinar lkilu. 43000 i lkilu n llubyan. Eh oui, ata wwiɣ-d tteswira n llubyan, waki tura ikellef-iyi kan akka ciṭuḥ i d-wwiɣ, umbeɛd ṣewwreɣ-t-id, 8000, 8000. D azuzer kan akka i lmerqa tura n llubyan, ɣlay aṭas. Donc ɣlay, donc imi t-id-wwiɣ, la wid yettaḍsan ur fhimen ara belli nekkni imi ara d-nettawi isallen, nettawi-d ɣef la JSK, mi neqqar-d belli ad d-nettawi ɣef wayen yeɛnan l'environnement-nneɣ. Par exemple, ad d-nawi ussan-agi yeffeɣ-d le communiqué-agi diɣen, il n'est pas lié à la JSK, mais diɣen c'est un communiqué yeɛnan adal, la direction technique de la wilaya n Tizi Ouzou, la ligue de football de la wilaya n Tizi Ouzou, i d-ixebbren belli les présidents des écoles identifiés demandent-asen de réactualiser les listes des éducateurs non formés U11, U12, U13 afin de suivre une formation spécialisée de courte durée. Ilaq ad rzun ar la direction technique de wilaya bac ad seǧǧlen iman-nsen ad d-ikin di la formation akini. Donc voilà, ilaq imi ara d-nawi akkagi, donc isallen, nettawi-d isallen nniḍen. Am diɣenni aɣlif ilemẓiyen d waddal i d-yennan belli semḥen tura ad uɣalen ɣer leqdic i ṣṣalat waddal, à partir de mercredi 3 février, akka tettwalim dakini, annar akini d annar n polyvalent. D annar n polyvalent, imezdaɣ n Tizi Uzzu, inaddalen indépendants n Tizi Uzzu, wid ixeddmen le sport pour le sport, kan akka, mačči d la compétition, ttruḥun ar dihina, llan wid diɣen ixeddmen le sport i tezmert-nsen, rezzun ar dihina, ɣer wemkan-ina, bac ad xedmen akka le sport, ad azzlen, wa ad yessenqes le poids-ines, wa d lɛali-t i ṣṣeḥḥa, le sport. Donc, amkan akini, nniɣ-awen, d waki d annar n polyvalent, ouvert au public, yesɛa l'éclairage, yesɛa, c'est rare, d akini Tizi Uzzu, lḥaǧa akini, ilaq ad t-préservin, pour le moment, préservin-t, ulac kra iɣeblan, mais yezmer lḥal, llan kra daymen, nwala kra les images, amer lebɣi ur d-ttilint ara dinna. Ilaq quand même ad ilin aɛessas neɣ sin, ad yerr ddehn-is ɣer leḥwayeǧ, bac akkenni ad ikemmel wemkan akkenni, ad t-respektin, ad ttkemmilen wid ixeddmen le sport, ad ttarran ɣer wemkan akkenni. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, balak ad nfak s kra isallen akken à caractère général, tamezwarut, txebber-d la Ligue de football professionnel les journées, ussan i d-iteddun, les journées de la Ligue 1, la 13e journée ad d-tili ass n lǧemɛa d wass n ssebt 12 akked 13 furar. La 14e journée ad d-tili ass n 19 akked 20 furar. La 15e journée ad d-tili ass n 26 akked 27 furar. Ma la 16e journée ad d-tili ass n 5 akked 6 meɣres. Voilà, donc, d lɛali, c'est bon à savoir, akkagi. Yeffeɣ-d diɣen yiwen wulɣu, wakini d ayen yeɛnan tawennaḍt, ad d-nawi awal fell-as, takini d tiddukla useḥbiber twennaḍt Tafat n Ugama, i d-yeɣran bac ad d-ikkin ar tama-s wid ara yeẓẓun azal n 2000, voilà, 2000 n ttjur di tama n Timizar, donc, 11 arma d 21 meɣres 2021, l'association akini n taddart Avizar, i tɣiwant n Timizar, Timizar n Sidi Manṣur, lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yeɣran ɣer wayakini, wid yebɣan ad d-ikkin. D waki le programme i s-id-diffusi la page Facebook n Radio Tizi Uzzu, donc ad ilint plusieurs journées, anda ass n 11, ass n lexmis, 11 furar, ad bdun le lancement de la campagne i Tala Ufella, i taddart Avizar, ass wis sin d wis tlata, ad ẓẓun ttjur deg umkan iwumi qqaren Adrar, umbeɛd ass wis rebɛa d wis xemsa, ad yili diɣen tuẓin n ttjur di la route nationale 71, di tama anda yella le monument Agni n Temlilin, akked cimetière Imeɣrasen, alamma d ttlata n Yiflisen. Ass wis setta akked wis sebɛa, ad ẓẓun diɣen ttjur i les rives du lac du barrage n Ǧebla, di la zone humide. Huitième et neuvième journée, ad ẓẓun ttjur di la maison de jeunes akked la bibliothèque n taddart, akked diɣen deg unnar n stade, deg unnar Buḍru. D ass n 10, wis 10, la dernière journée, ad yili d ass 21 meɣres, la journée mondiale de l'arbre, dinna ad ẓẓun ttjur di lakulat, deg iɣerbazen n taddart, deg Bizar, akk diɣenni di taddart Leǧmat, rebɛa d iɣerbazen, sin iɣerbazen ilemmasen, akk d yiwen un lycée, voilà. D wakini i d programme i d-yeffɣen, win yebɣan ad d-yekki, ad iheggi iman-is, ad d-yekki i wayakini. D waki kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, isallen. Mazal kul ma yella kra ad d-nawi en direct, kul ma yella une déclaration ad tt-id-nawi, ad teẓrem. Melmi teẓram, ad teẓrem amek ara txeyyrem, amek ara tesɛum la position-nwen, ad tfehmem timsal. Ticki yeẓra yiwen, yezmer ad yefhem timsal. Ticki ur yeẓra ara, ad yettabaɛ kan, ur yeẓra ara, mbeɛd ma yegrareb, ad s-yini ur ẓriɣ ara. Waki d lmuckil. C'est pour ça l'information, elle est très importante, ad ken-taweḍ anda tebɣum tilim. Umbeɛd, kul yiwen ad imeyyez ɣef wayen i d-iḍerrun. Nekkni, le rôle-nneɣ, ad wen-id-nawi isallen ara twalim, umbeɛd ayen nniḍen fell-awen, d kunwi yeẓran d acu, amek ara tqablem timsal. D waki kan ara wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ad nfak, taki d tizlit nesla-tt-id n umeddakel-nneɣ, ḥbib-nneɣ, Yidir Bellali, ɣef i ttsellimeɣ i tikkelt nniḍen. Tura ad nsel kan le générique, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.